ekornya udah ada hampir 2 cm lebih kayaknya. Oke. Ngendong, masih si ngendong. Ini ada lagi Pandang murai paruhnya batu. agak buka. Adi nengah. Ada lagi paruhnya agak buka. Yang viral keluar putih burung murainya ini. Agak renggang. Banyak paruhnya aja sih burungnya sih. Udah mulai Mustaqim, jadi KF yang keluar putih. udah hampir selesai. Udah.